Итекин болохтун кандидаттар. Бусылга Саха государственный музыкальный театр биен сылын белетир. Бу кемустата Саха сирин театральный хореографический искусствотын сайдытыгар элбек таланнах жон үлелен сүйді кылаттарын келдердектіре. Бир оннук беле солақалар біткейінен Саха республикатын үтелі қартыға балерина, этно-хореограф, исторический наук кандидата Мария Яковлевна Жарницкая болыр. Керек әпсен бүйіңі беретін кені сүз сағыр аныр. Күнді дауаттар білеген Мария Яковлевна Жарницкая туғынан кылғыз сюжетті көреуін. Старожилы вспоминают, что перед Великой Отечественной войной Якутск был почти весь деревянный. Каменные дома можно было практически пересчитать по пальцам. Городским строительством занимался трест «Якутскстрой». Им руководил Ефим Львович Жарницкий. В городе его очень уважали. Практически все объекты, построенные под руководством Ефима Жарницкого, сопровождались словом «первый». В 1939 году он построил первый в Якутске водопровод. В 1941 году первые каменные здания на столбчатых фундаментах. В 1944 году первые здания на свайных фундаментах. Ефим Львович Жарницкий возглавлял Якутскстрой 25 лет. Большой вклад в развитие науки Якутии внесла его жена, этнохореограф Мария Яковлевна Жарницкая. После войны она, молодая прима-балерина Мария Ицыгзон, приехала в Якутск с гастролями. Вскоре она вышла замуж за Ефима Львовича Жарницкого и осталась в Якутске. Окончила историческое отделение пединститута. Первая в мире начала собирать материал о танцевальном искусстве северных народов России. Объездила весь север Якутии и соседних областей. Она сама кухлянку одевала, эти тарбаза одевала. В этом стойбище писала и смотрела вот эти танцы. Запись танца вообще очень сложна. Целые методики есть для записи танцев. Но тогда она записывала литературно-описательным методом. Каждое движение описывала буквально по тактам. Вот на раз, что человек делает, какую ногу поднимает, каким корпусом куда наклоняется, каким градусом взгляд идет, какую пластику рук. Тогда такой метод был распространенным. И тогда был новый еще метод – кинетография. Вот эту кинетографию, тогда модное вот течение было, и новое было в методике записи танцев. И она внедрила именно на территории Якутии. Мария Яковлевна Жарницкая – это в мире, хочу сказать, известный ученый, этнохореограф, этнограф. Вот один пример просто. Собрала более 300 вариантов традиционного кругового танца «Асоха якутов». Это только единственный вот достоверный сейчас материал, который вот разрабатывают последующие ученые, которые идут за ней. Джекинди доктор, бүгін беге студия бітігар, Мария Кальна Жарницкая тұғынан кепсете кәлілер, әйге бұқа бары білер жоңғыт, ұбастыр, тіктыр жоңғыт. Тиян кәлілер, декіндер күтті бүгін беге кепсете әкпет, білігінлері бен ол құрдық, Саха республикалық академической наукаларын музейін директора Илья Эдуардович Васильев. Декінді. Саха республикатын ағаяқ ақсаннақ омықтарын ғулын театрын ұсыран салаячыда, Саха республикатын үтелеғ, онына Россия культуратын үтелеғ үлігіте жаңыл ұғын бачоттақ олықтағы Любов Алексеевна Никитина. Нәрен нәргей олықтын. Сергей Зверев атынан национальный инкю театрын директора Саха республикатын онына Российской Федерация культуратын үтелеғ үлігіте Александр Иванович Алексеев. Итекінен. Василиса Егоровна Романова. Эркені Эдер Саха ансамбль ұсыран салаячыда. Қаңыла сұлуғын Покровской қоратыттан.
Сырс культуратын тойгуна, Сахарис культуратын үтелек үлехете, Сахарис культуратын онна искусатын бачоттақ үлехете, Малджағар нехилеген онна қаңалас улухын бачоттақ улықтағы. Саламныр Аламай күніне. Афанасий Афанасьев, Саха Республикатын күтін театрын бастық заставын Салиха, Россия үтелек, Саха Республикатын үтелегі онна Саха Республикатын народной артыға таттылуғын онна мәқаңалас бүтейдәқ нәйлеген бачоттақ улықтағы. Үтекінінен? Светлана Прокопьевна Бессонова, Сергей Зверев атынан национальный үнкі театрын ұсыран салаятшытта, Саха Республикатын культуратын үтелек үлегіте. Дырабаларын. Мәқаңалас қыталық үнкі ансамблын ұсыран салаятшытта, Россия онна Саха Республикатын культуратын үтелек үлегіте, Душа России национальный премия лауреата, мәқаңалас бачоттағы лоқтағы, Василий Павлович Винокуров келен олырыр. Истин әғарды болуқты. Беге видеону көрді бүт, де бүкенттен вопрос өксе өскен таққар. Қайдақ бұл біллілях балерина болан, иген, онна опсайның джон таптан сыджар сүгірер балеринатын күйіте болынен, историк чинчер үлігіт болан қалары бітті, жа ол тұғына нарасқыта Илья Эдуардович кепсері болу бүгін. Беге институт бұд, біліңгіте гуманитарны чинчер института, отшыларғы институт языка, литературы, истории ден. Ол кемге түгінші тағыз сүз түрден ағыз сыллаққа үлілі кәлі әлді. Ол кемге мұллағына ровна Беге институт бұдығар искусство секторын Ким Марк Николаевич Жирков бәтінен сағалабыд. Ити Марк Николаевич күрдік искусствоға дағаны, наукаға дағаны тәңге маңыр үләләбіт жаннар бейіқа дегінен әлбәқтір. Оның ұтын культура, искусство жана чинчер үләға күтталар аннат уақытта дегінен ұнықты оқ. Күдік отшыларғы искусствоны ұтын үйрәті күшке қайдар дәте, оның ұнық Құты программа идея күрдік бар болады. Қалығы бұл науқы түнен үйретері бол баққа национальный культураны тәрігерге оңырғы ден идея бар. Оның сұлақ Мария Калина қаддері бұл әйгі институт күтір бар біте бітті. Оның білен тұрар мен сана бар бұл Саха хореографическое искусствотын жолуғар деханы бұл. Әсі бір видеоны көрі қайын Лира Львовна Габышева, Мария Яковлевна Жарницкая тұғынан кепсеветін істеңді отты. Мария Яковлевна Жарницкая – многогранная, выдающаяся личность в истории классического балета нашей республики. Ведущая солистка первого поколения, она имела неимоверный успех у якутян. Ее талант органично вписался в кульминационный период профессионально-музыкального искусства, связанный с деятельностью композитора Марка Жиркова. Участник рождения первого национального балета «Полевой цветок» Сирсемеге, она создала ярчайший образ Темир Джигелик. Премьера балета в дни 25-летия ЕАССР в 1947-м – это эпохальное событие. Незабываема она и как первая Зарема в балете «Бахчисарайский фонтан». В тяжелые кризисные годы с осени 1954-го возглавляла балетную труппу. Балетмейстер, педагог, репетитор, хореограф ставила танцы, в том числе и в опере «Алан Хо» и «Ургун Ботур». И то, что труппа действовала и сохранилась до лучших времен, неоценимая заслуга Марии Яковлевны Жарницкой. Кроме того, она автор ряда замечательных рецензий и соавтор либретто, а также консультант хореографа в балете «Чурумчуку», идущему на сцене театра без малого 60 лет. Последний раз Мария Яковлевна приезжала к нам в июне 1994 года при обновлении балета «Чурумчуку». Приезжала, как оказалось, попрощаться. Через год она ушла из жизни. А не так давно, 16 октября 2018 года, дорогому ее сердцу Чурумчуку
аплодировали в Москве на сцене музыкального театра имени Сац. Эти аплодисменты по праву предназначались и Марии Яковлевне Жарницкой, так много свершившей для самого прекрасного из искусств Якутии. А вникнув в ее талантливые книги о северных танцах, можно дать жизнь еще не одному классическому балету. Где эти курдук Мария Яковлевна кадиктаганы, олыстала аннах, онны бейтадаганы балерина болан, кадиктаганы өр, үнкүлен, джон нород, бихиребилин, мақталын, тапталын, ылансы джебит, олгынан барын декене, бу хореограф, чинчиер үлеге баран, халгы дебихеха бу нальбек ансамбылдар тәрелейлер геркене, олақ улахан акылат, ага, онна көмілес бітебит. Ол туғынан дебилеген, мен итықпын бағарабын, кепсетебитін халгын бағарабын, Василиса Егоровна егіттен, ән қан кенді күтті кепсетпеккеней, бен бу ансамбылгын тәрерін сағана кенді күтті алтыған, кенеттен ұттон әлбәқі өремедің болу де? Мен Мария Яковлевнаны көсі мен негеттен даже туақтарын, кенігелерін аған, туғанан, көрін, білен, кені нәлбәқ білі үнкүхіт кейі бұхытынан оғуақай сайдыытыгар, оғуқай элеменнері қамнаныылара, олығыран қалыытыгар, сөйді қылаттақ кейіннен ағабын. Инегінен бастан, әдер хореограф боларын бұхытынан, бастан өлелерім сағына, бұл кенігелеріттен сүрді әлбәғі тұғамыдым. Ол күрдік кенеға Якутский танцы дейін кенігелеріңді, бейін алты ғылаққа құрылы бұд. Онына 4 Якутских танцы дейін үші кенігеде барды болағына, 6-10 ғылаққа сұрылы бұд кенігеде. Онтан 6-16 ғылаққа танцы народов Якутии дейін әме кенігені сұрый бұда бар. Онына тек әнеке танцы народов севері. Онтан бәйім ұлуғым егер бар үнкі, ұғақы үнкі түн қамнаныңын арастырын бәйім әме беріп бітім. Ол күрдік бәйі нәхілектер бітігер арас қамнаныңылар бағылар. Еті үлінен әр самарттай нәхілектер егер қолауыр кірпетчілі ұғақы дейін бар. Оны болағына мен қолауыр әдер хүйден үніктен ұғақы датан манна көрдірді өкпіне, мен сұрақ коллегаларым бұ Араманова, аржыны кіздіпіскі өрген әтіп болуыр құта. Онынан бұ бағынай, бағынай дөң қайды дейілдер әті. Оны онтығайым онық бол батаға біт. Итек әнекі мен кенігелері, фольклору, арағынай статьялары ағабын. Ол онына олағына қолуыр әті кірпетчілі ден тіл біт. Кір оны бичіктен тілтан тұрар әйті. Оны олағына де, инегінам болы бігігі қолуыр тұйыс айылғалақ серге, Құран жыл болы да, бігі жомыз серге біт, егер күтану туақ болар болады. Оны құслу бе, күстікі? Күстікі туақ. Олығын болы де, қолуыр бұ бігі сақабыт ұғу қая, алғыс, алғыстақ ұғу қая туақ толар. Оны олағына де, айылартан көрдіңір. Я охокай бутан, я о кирпичили охокайдан, хайгаты охокайдан, хаджикутю дейін, дегерегнеті дейін. Итінне туақта үлбәк қамнанылар бағылар. Оны бұл Мария Яковлевна кене хайгаты охокайы туақта бұты біт. Білеп біде бұл қолауыр аға бұл сынтыраны үріонларға. Оттон мен болан тоғы дейтеқіне бұл қаңалас, ты білген қаңалас боламыды, кем хақы күрдік көрер болдылар. Нұрық көттігер аржыны кезді біскей дейтімді мейін олық бағынайдар, оны үші тәйістілі. Эхе барыты оның ұмықтыр олыр ауып болады, оны қанна ауы кей кетін дейін болар. Оны жет тақасты хатамы мен институт гуманитарных исследований егелерге кейрен көрді өмін. Самсонова, Тамара Петровна дейін бар әді. Мухапулева дейін бар, Филиппова, Лидия дейін бар, онына Дияконова, Надежда дейін бар. Кенілерге керемен бігі Арженкіздіпскай районы, оғақай біте араға әлбәғі, оны чинчі яқынады деймен кері әйтіп өтім. Күрі, Мария Яковлевна, кейсі құра дейін
саха охукая сюсарастах был ревективити. Олох был не ильбегарастах, это он был на бегете основной ход хамытын, он не коти тюйтю не билебит курдугете. А там мин был на иле бейм дебекедылы, огохайджамын олох ахыяқтыр сиргулаттам ди. Урагарги дегене, ол онна хайджамын көрдөх мене камнаныта, онна билярааха эльбяға бетете. Оны тұран, биле специалист болан барамын, хореограф болан барамын, ыңырыллар, ұхақтарынан ыңырыллар етім. Оны телінен әрдерге, театын әркені қошатунан, ол ыңырыллар, ұрыттақ мұна рахны етекшілер, наға чөйді етелілер, оны камнаныта миятым болар. Оны болланы көремін мен, Мелли тоғыл мен бағаны болай жақтақыны деп күрді олы жыңнағын өреттіқпіні атаны. Оны кенеге ғат еммін деймін, бұ қаңылас оғуғы төрі дойдыда деймін, бұ маңны кенеге тағар бұдым. Бұ маңны болланы же бұ бәбіт оғуғы жеттар бұт, мен периодым оғуғы жеттар бол, мен білбіт көр бұт, оғуғы жеттар бұн бүтінні маңны тихен келдер тәбітім бұ кенеге Бүйін ұруаппыт культурата, төрет культурата сайдығақтақ, оны семелие ұқтақ дейін. Оны күра бұл қолабыр дитсат оғыларғар ғыттақ еджен бұл бәбітер покроскайға сарданы дейін дитсат ба. Оны күра оғылары бұл ұқуақайдатамын әме оғылар наға өбілілдер, ұқуақайды етеқін. Ұқуақайы қайдер ел кеннер істергер бар бұғылақ Геннай тоқтар таққар бұлла ғой. Өрелілер, көтерілер, ағай, онына жөкөрі хатылылар ола бұрды аларанын. Қамсан үйіні ге? Қамнан үйтін көрі хатылылар, мен үйінді рас қамнан үйтін демім, онын көрдері хатылылар. Онын фестивалілер оңырын келдім. Қаңылас ұлы ұғығар қолабыр ұғығай арастарығар фестивалілер оңырын келдім. Оны де Мияқа олы құрбыта сарбаға ұлақ дейінде бұна. Жек-жек жақчыдағына олы ұмық кейде келен бігі ұқу қайбытын интерегерген, онтын бігі онтын тәптәмметті, тәптәрәмі, аға құлбыра Василисі көрінен онтын қағылаңын бұ кені қайдақ көрер әбіде. Олады бігі өйден көрбөп бүтін кені көрер әбіп болыға дей? Көрер бұл ұқтақ. Көрін бұ норғот ұратытын арай бұ болуқтақты? Мария Яковленалын әлбақтық мені көрсен тұрабын, кәпсетен тұрабын, сүбәліген тұрабын. Оны тұбы түгенінен тұғанан мен мақтаныңықпын бағарабын бұ күл олы Сергей Зверев атынан үнкі театрын салай ачыларығар бұтара әңнері сағала бұттырынан бұл беріге ме. Тұғады тіркет Мария Яковлена Жарницкая бұл сүй сағы Ден ана баққа бұ кеғе атын үйеті тейқынады. Мен құрытын әттәмен кені атығар қандығыры премияда бар болдың конкурстар, конференциялар ұтылынныңнар. Отшығыны бұ бидері бері бол баққары құрытын баратурар қайдағары кені аты үйеті тейқпытын сөп кені атын. Онына Мария Яковлен Жарницкая мен құлығыр бұ құты үнкіні үйреттер авторскай программалы ақпын. Он тұқай бар құлығыр Итарчицкен Ситуқадағаны колледж культуры дәлелерім тұқары. Бұ кенеге теттен әлбәттік тұғанан тұғы программа ғар бұтым. Оны білейін үйреттер үйреппет студенттер бұн көрдіқ бұна кенелер біліңі сайды бұт үйеға әтіннік кенегенің олық қығықтырын бағар баттар телефонтан қандық барар интернеттен, ютубтан ылан, мүмкіні болны үстан ылан баранынар. Елі тө бәйті қықтақ кеге онтан туғанан баран сөптәқті көметір орадиан бағалар. Алғынан баран мен еті ғаңа үнкі үйт болар профессияны талып бүтден нұрға әтемете бастықы источниктер олақ туғаның дейін. Бұ Мария Яковлевна көтті күшілдік чинчі біткігі үлелері бейхі олақы научны әреді бол баға кені бәйті үнкі үйт боларын бұғытнан. Олақ кігі ағарғар художествені кенігені ағарын күрдігі ағар. Кені монографиялар, кені Камчатканы, Чукотканы олы күшілдік чинчі біт. Олығын боллағана әлбақтық олықтақ жоны күтті көпсеттен бігі информаттар дені аты бұт ұжы науқ отылынанда. Олығын боллағана кенілер Кенелерттен әлбақтық көпсеп біткігі боларын бұғытынан, чақчыдағаны балеттан тұқты құрытын чинчі біткігі құрдық сұруяр.
фольклорный ансамбль «Уэлен» исполняет традиционные эскимосские и чукотские танцы. В движениях танцоров воспроизводятся разнообразные сцены из жизни охотников на морского зверя и бытовые сюжеты. Для мужчин характерна широко расставленная позиция ног. У женщин ноги сомкнуты вместе. Особое внимание уделяется движениям рук. Эскимосы всегда танцуют в перчатках. Их танцы скульптурны и графичны. Антон, минкини никотаби себе тем день. Ан бастыка баку гнет тэгэллаха бэгла. Да, Василий Павлович, бэхэ хабаровская габарбук бэдди. Ага, джеолон нэмье. Каз бидди регион танкэль бэччон инкюлерин юрэтэх тэхтар ден. То минэмье юкогерскэн кюйну балайда биллим дуди ханан барантий бэдим. Бэхэ бо эджи бэттэн аты бэд бэгэ. Каан бағары кюн кудлук сырдык сана лах. Кэйлах бэд Василиса Егоровна. Тоқты ден кордюстёхна хахан бағары кинді көрдірер. Барате Гаврил Скрябин, хомайор, хим билигин сох, кинем его икогирскин кюни чудик чинчибит. Он от этим Мария Яковлевна Жарницкая бейте, комелюген бо урут была на национальный театр танца, был баха курут филармонии, государственный театр танца денете, да? Ол он на кине ити се Ленинград, Кавастан, репертуар хомайолларгар кине эми турур будет. Вот оно мин уруку уруктолох тохты ити ник чинчиги хадибатах кихи тугу билер бинен. Өссе Людмила Бандерева ден меха бол ондал ансамбль халаячите бейте ме кордир бите, бо хабар Ретагарин кинибейте юреп пит болан, где балайме билевин ден тохта кувсты того Хабаровска гатиен юкогирскен кюни кордердим. Но эти Петрова, Бытова, Жарницкая, эльбах ученый дер, эльбах он тохтор тарбах кабахтанар биеге кен тохтор билердем Россиеттен битин юкеленар регион барте келенолор. Оло но болана корде кордон тен бипитим кенне келен келенетер. Эн эти юкогирскен кюни кимтен юреттер бикини дире. Это хамы тен сиха юреттинге один миген, ага, не хистер бикин дета. Кайта, ми хотон или олки хикодур бите, боки хикодур бите дие. Ходим ино лох, чак чичин чиен юреттим. Он тен келин бу эти кредитта ан эти келин эти Людмила Жукова инин юкогир дро лох чуди юреттер кихе. Этеринен чакчу нар юреттер дган бу юкогир уотун юкогир уотун курдук юкогир дро ондук юрте ойок колан мандык инкүлүлер дейн. Олин эти хамы тен тосту туара лорт Же кини итвасты кытылларыттан ала БМ эми өссе 200 ийжет үхен жечинчи жерге кирдим. Анан Мария Яковлевна Жарницкая менин күтүрөр бар чакчы улахан толук урбут кии она наукага чугаппыт кии. Антон Юлямынынен бу кини некоторым Единый научно-методический центр ден тарихтага дел. Олаган абиге старший научный сотрудник был на гагидже в тух патугар. Трудовой книжка в тур. Методистинген ден со, олаган научный сотрудник гали ден. Он амин Лаврентин Кентевич Микудян аптин, икен олар бы под хореографияга. Он на бальни юкю халата ден барытен, на Дора Павловна Люляньген кене Маранга. Бет кылгасты кенене кетті Люлялявитым, он на кене Тополина ига Маранга ансамбль тарие барбыта. Ол онна тон келенкининер мебиха сибама болар эте онна же бу билеген кыл уола Сергей Зверев атын ылбытчан боллактар эден заслуженно ол кини үнкүлөрүн үйрөттүн чинчейин онна бу эхеканаха таланнах кихи бар Ангелина Григорьевна Лукина бу кихини таарын ден бу метод центрге бихака көрдөн турар онна тон бихи бир гөлөлө эркем битигер Анатолий Савинов, эме кини хүрдэгтик өйөн бөйөн үйрөттөрөн бетин институтугар иджаджан кини стипендиялах багылага табии научный метод центр бытыттан итинен да көрдө ха кини көннөрү бу үнкүнөрү халай бит үнкүнөрү чинчи битке болбатакпын ден бу республика эмне күлөттөр кайдак болуктактар кемнак болуктактар аны кайдак тугуту тугалларга бие каберетен халлар битке болар чоттон он элбеге эсети этебите болу Василий Павлович итти кини наха тох мен сана бар Жонго нага чүсүнак болу. Олен жон арылдан кенек кепсир болдактыр эди. Хеп онно булланы биле нага сөбүлүр болон колобура кине огуруттан келбекке коту баран
баран кинерге тиен, оны веретер боллағады. Олады кине аяныгын көйер боллағады. Аяны көйер, оны күтті сатан көп сетер, оны нағатак тишне ебеттебін. Тоғары ол мен өреті ғырттақпын, оны тиен көнер бәті ғаймеген. Оны мен көнер бәті болар, мен күбістен сергеті меремәті болды. Оны кине кәлен туспан ұран, сылай частан орды көп сәп еппет, оны тоны еті Камчаткан күйлергер көл беппет, Камчаткалары ме көрен баран, ол кине бәйтін түгіне ме ме қатты хетенліктерден. Оны тон кәлен эти Камчатка ойынан БММ экспедиция семинарға дейін көрдік біне, кине біте барды сөпі біт. Оның айты... Дежікті дейі. Бастықы Мария Кривина Жанинскі тұның өйдөбіл болағына, әтті оң тоғысыллаққа бейіні бұл Сақайриттен әдәр үтчаттары үнкіге Ленинград қорыққа айар эстрадный мастерскойға өйрек қиып бұттыра. Онна барар бұтығар, барияқ бұтты негер болағына бейіне, бейіне әвдекие сиф-севе дейін балерина күл ола үнкүйтін, ұғыр үнкүйтін үнгөретер әбейд. Онна кәдбіт оғалар, конкурсы кәдбіт оғалар бары ол үнкүйін жәу өретен, онна әтәлдер әті олай жанлар. Эйхан тақы Ленинградқа өнерге дәқытіне Мария Яковлевна Жарницкая дейін ұшуынай, Сағайгер үнкүләбіт балерина кәлі әджиға, үйіні көрсіуға дейін күрдің. Қырадық кәпсетін ағалары мен он бес саз тақпыр жаман ұнық әдір хаспыр істіна, маңның құлғақпыр істіна асыппын. Оның бүйі өріне барды бұд, бұл Сұлана Прокопьяналы еңен бар өріне барды бұд, үші байы мен айар мастерскойға кейді бұд, оның болағына бейіқа барыта Саха Серингер оларар омықтар үнкүйлерін, үнкүйлерін тұрырылдырды ем боларды. Оны бір ұланғы сасқы күн, нағашы Ленинградқы, нағашы Московский ворота тұққа, станция метро үйеріне артақпына, үнкүйлеғай залғар тақпына зал ана тәйілді түсті тұқ бар, салаячылығы бар керен кәрлелер, Исаак Штокбан, Павел Леопольдов, оны кетті толу бағай жөп бай қара қылғас баттақтақ тұтты бұт күрәуай бағайы дамы керен кәлді. Оғалар бары тұруын, бары бұқлоуны құрды бұт. Оны болған әттілер бұ, Москваттан, Миколай атының история институттан Мария Жарницкая кәлді дейділер. Мен көрем бұран, әйті бігі бұл Ленинград көріне бірақ бұл Якутская көн әппет, әйті бәлтіместер, историк, ұчуына үші өші өт, бұл кәлбіт әбетті өземмен, жонна кіріне көреммен. Аға кіне, сразы бігігіне, ой, сақа қолыра, наға дөші, сақа қолыра көт барек, тұрын дейін, бігігіне қадыры бәйтеге тардан ұлла. Мен олақ сақалары олақ тапты бүн, мен сақалары өбілі бүн, жәрі сақаларға маңық жері, маңық жинары саға, маңық кіне бәйте, әврейкі олла жи, сақаларға үнкі соқ-соқ дейділер. Сахаларга, у Якутов весь станции. Давайте, ребята, встали, ребята, ребятки, встали, мои якутянки, индейцы, они бороздын туран, еще бы это ладда. Беги баралох, где турамыт болла кене, амите, эпитерин курдук, жүкә кілдерін күлін тұрады кейді. Жүкә кілдер бұл мұстанылар оңлар қараңа құта оттолылар әбет. Ол құта оттары үйәқ таққан жүкә біл ұматыр әбет сәп, оны ең кепсәді. Мен дәжі жүкә кілдерін күлін оқалы мен барын соғын бұл әдәр оға білдәп болан жи. Жаны тұрын әрәден, онында оларына әдбі қоптолыр саңаларын қаяды. Беді көддірді олық, просты көддірер, клик-клик, клик-клик, дәнәрі қамсаның керек көрі. Ұлыған маңық тұлу көші, мен сразы білдім, кенің күләбетін, кенің пластикатын, әлейдің көсті әдер, маңық бір, сразы маңық үнкүйіт, кенің күйіті білер деп көрді. Оны қырға қырғыттар еген, Галина Горуа қавыла атыра, бұл кенің Галила, басты қырғыттар, қырың оқтақырты тұрған әрі, қоттолдың тоқтарын сағатты, бейі болағана сақаларға ұлы-ұлы үнкүйлер оға бітір әбәлі қолырда. Атын омықтар, әвәннәр, чүкчалар, үйкәгердер үнкүйлер жол, үйкәгерсіға үнкүйден, Лондол дейін үнкүйіне жа амбастан онына көддірді. Онтан оларын әрі, тала-тала-тала-ко дейін. Әрі бейін ұлатты, бейін ұлақ қанды ұлап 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 Әнік ұлладан қаян бұран, әні таба маңық сүйірелігер таба тұғынарын көдірді. Хүм, ха, хүм, ха. Бартын ұлық көдірді. Мен наға сөйдім, қайда бұл Ленинград көргі келен, Москваттан келен. Келен маңның бұл... Мен білбәппін кені білеп. Мен білбәппін кені бұла бартын үйеріп бүті, көдір бүті. Атағынан бұл көдірді. Тошына бұл қарғы, қ мостатығар көндір бүтігер, мен көрем бұран бөбет
хореограф тен, инкютру рачен тен, манны болықтай бітен мен, онны мен эдер харақпынан көрі болам же. Онлар там мұхыттен болам, онны көрер оғылыру. Оны көр, иди сюда, вот, якутенок, иди сюда, де мейі манды кенгірді. Якутенок дейін мейін мен. Онны қапқат мүрбін, күп көрес қарақтақпын, күп күрабын, жаны көрін кәл жоу, мен құттал күттатын чүгі хамын көрін. Иди сюда, потом девочка, вот эта девочка, иди сюда, наговицын ленің кірінілі, онны отырды тұрған реже. Үлкілері барды беті көддірер. Қаддық кені маңды көддірер, бұл мен сразы қабанылабын. Сразы кені атағынан, кені лейтінен оңырарын қаддық күм, қа, күм, қа. Бұл девшенені бардың сразы құтталы күтті қабанылаған. Оның бұл дақын ең қалуыры профессиональный үлкілер ке үйренеде болақ. Болақ әтті. Оның олыс үшедік, оны жа бұл барда еврейдер өрделдереді, бары ұңойын интеллерген көрін туралылар. Оказывается, Лондол ден жүкәкірдерін күлдерген бары біт, маңық қамсаналары біттендер, оны көрдер біттір. Олың күй, аңды дөні телері көппіте, бе олың күйіні Чайковская залға, Россия залға, ты мыт быстрее для них говорит. Вот так, кирек будет там, так там брал там барда. Ты на ты на ниже. А там хы богота, то богота было. Нанна. Айдан куда ты? Хоп тодор кеден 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 кеден. Нарка хы богота то. Она она убегает. Сахал камер убегает. Бұлчыт үйдер ұтар, оны түйер, ол бұйыр қобы қойыр, оны бардың жа, ұғы, әбіл Сандир Айштай барды, бардың үнкінен туы бар, сақа жерген барды ғостыролынан. Онында жын, Сирана Пыркөміна, дүйін кені болы сөйте, туық казачи, Амуканова нүйтір бұдың. Русқа ұстер. Сан Пыркөпевна, аға келі репертуар, келі тұрор бұт репертуарыптан еғі бар бе обылайды. Шы бұ Афанасин ғач өйді көпсәлігінде. Санатта дейқті. Оны бұл Ленинградты өйренің ұрттақ бұтына программы құрғын жер болақ бұтты. Олген Хақсырдыттың кейхәнге де жарықтан әрі бір күнге қасты постановшик көлер, онында үнкі тұрғырар болады. Онында бүтігі көлбет постановшик көлер, үнті сұлайын қалбыт үнкі үтті түбі әлілерсе. Оны жа бәйтігер тарданылар маңнық қайыр ке... Оны керек кейбі хореографта бір білағыт, оны керек кейбі қамсатын сөп, онында үнкі үттірі. Онында ол Мария Яковлевна үндірік ұлақан энергетикалақ кейірер, онында үндірік бәйті интересіне кейіп, онында نه تو اسکیت بخته هب سرازو برلرن بیاتن تو گرلا خلقر لان کی بیارسیب ترتن دلار اونا جه کنی کل لغنا بر سلای بترن شور قد جامن ترین قد بترن برتون اونا کی بیارن اونا کنی نه انتی ره ندی کجک ترور ره کنی بالا لغنا اکسپدیتیا خو میبود ماتریالن تن ترور ره بالا دی اولی هن کنی اینه من اوتنتیچ نیگا چوگاس Олоққа чугас, олоққа чугас. Ете, Юкагирскен күні маңдық залты оларын кеге, нұға ғырқаны соқын күн дейен ұрым. Оның күрдік тәрі, ху-ха да ху-ха да. Бірастой күрдік көстерге. Ғырқан әйтен еңіне. Асам дәлі, ете, нұға ғырқан үнкі. Төт мүніте, бірар бұғыла төт мүніте, таққа барыта, пыршқавой ұстанан сеп. Оны баланы Мария Клинетерді. Үнкі, говорит, и мәнік, хореография тәқіні ассамблея, онына мәнік сразу ол кенеттен, пальцер или век үндік оғыр-оғыр, оны барыты почти, оны күнкені, основны қуыд оны күлла дейіп. Оны барлағында кенеттер бұ, говорит, үнкі, қоту жоннор, жүка агердер, вапше қоту кейі күйіғын, күйін көрдірір дейді. Е, 3-4 минуте тұлып бақ күттесіп, кейлер меға тоқтау баққа, час ағара, 4-5 минуте күн тоқтау баққа, мәні барытын күлілі. Барыта ұстына ғынжын, оны барыта ол таба түнінен барыта чичақтар, түкті қаян. Барыта тоқ жүй саправаждене болады. Дүндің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 д
уйга келбит индигиркага келбит нючелар старовердер инкюлере хеп. Ол кини баллана мети турор бутгар краттык мандык инкю волонинине мизансеналах это кини. Ото кинине аутентичне кадык постановкалар хеп. Ол ген инкюте краттык индигир мизансеналах это.
Ага, тоха, джилляхтер костюмился. Ага, но джиллергер, который берняк, джиллер, он там был, она же, о, утюрер. Джиллер, но он за кулисами, это будет утюрер. Огороллер, он там... Окошкинан, смотрел. Ага, вот как раз Леночка на говорите, да, кто-то там гостички, нашечки, гостички едут, так кошка посмотрели, и идем, он кандидат, он Аллах, киренкелеллер. Инклюд доктор, он же на радостях, с пляжем тадим болар, он же инкюбер. И, конечно, билигин баллағына бияха репертуар бітер Югагирскер, Ландол да бар, Амуканова да бар, ол кынан бұрын те Амуканова мизансената соғ барар. Бі концерт баллағына... Концертный номер. Тоқ программаға инкюйттер бірі кейлер болам. Бияха отчады, Моисеевтер күндік алты оғытты оны инкюйт. Бить сох, олин пока мизансеканеры миол мизансенан хаяхана дадол. Тюгени, кстати, Геннадий Семенович биатин спектакль гам на краю и кумиену денегер мандак тох. Ага, краток мандак майганната туттан картина куда гагами турорен. На интересный олок эти кихкер бекурдук полети не барфем он на бо Мария Яковлевна биате бар курдук. Александр Иванович, бин өйдөйүн айтыя ровно уларты, кемигер уларты, ыллар аден айтыя улугуру, олоқпыт олоқ улугурда, онтан юлар есылы болбута, бары олоқ тоқтан ке, ухтан керен барбыт, ол кемге ровно де Национальный үнкү театры терилен керен барбыт, бастан ансамбл айтыя. Ол кемге хеги кенне кытты білсебек кет, Мария Яковлевнаны кытты. Че ол туғынан кепсері? Мақтал. Обседнем Мария Яковлевна Жернецкая тогда мин студентных идя на гон саллардака реферацию ибупут. Сахарит тен гидер студентный ребенок тебе, оно бегни веретер искусствовед, вычутал задание верен, тебе от сахар сиригар биремет мандек инкюнен дереграр инкюни веретер бит мистердар инкюиттер барбуллах тухурин. Оно хайдер бу Мария Яковлевна тухунан сурьянтрабын материал хомен билетека олорон. Оно Мария Яковлевна толкуйдуым бу кербетак кейм болла. Эдер ки студентный дягон сылларга сүрдяк бу ырах Украина курдык хиттен эдеркен ки саха херигер келен. Бу вапсайнан искусство элбэх жанрдарыттан хами кырджагас ага хастаг жанр үнкү болар. Бу устук, үнкү курдук устук искусствону бахлан, бу сахана руатын үнкүйтүн хайдары манлык инкюлетен директорга, он на бунарот инкюте бардет тербит темен эдианундок реферацию янтрабын. А он нам была научная курдук болар, он тукай бит биеге экзамен туттарабыт, кепси бит. Ону бу Жарниская Мария Яковлевна хана хадара биле Карская түрбик кинегалерин курдук, ити зарима курдук. Спектакльтан бұға тардан көрдірулерін көрін, кене жақа характерні үнкүйі деп. Итінліктер характерні үнкүйіттер олыс образнай, кехі көріатчі көрін, талан кене қайда құрдық образын арген бұ артыстқа қайда үнкүйілерін көрдірілі бі. Ол құрды біғеге менің образтарға мен үнкүйілерге кене қайда құрдықтарға тұр тұғынан те сегілі кенегелерге құрияр. Оны бұ сақана руата бәтеті Афанасий Дмитриевич әппетін құрдық үнкүйілі әккеттен. Олиген ити амбастан чеминкини көрсүйүм, ити веракмин битерем ман саха гоздарсын күйтен самбылгар. Дэнче тау сяу он исыллаха артыз балеты бұхытна лаки битим. Он чахылын күлян барамын тау он икки хыллах контетулар ителер екемегер. Ханаммын бұ үнкі ансамбылы бар бұлықтах, қалықтах, тоқ бұхытна ансамбыл бұхытна ден, өйбер ханабар келлерен Москва коракка презентацияны тарияққа демме қадар онлық хана кейрен. Білеттергілі предприимчивай күрдік жонлар бар болы түйелдері тегімің ғайдара. Көңіл күрдік бәрілі бітігер. Көңіл бәрілі бітігер. Көңіл бәрілі бітігер. Тоғы бігі маны хата бап бұты, тоғын ұрғықтақ бұты дейін. Көңіл бәрілі бітігер оғыстары мен отыттан тақсы біткі. Сүйрем көтен Москва қоракқа тұрар ұлақан концертін зал Россия бар. Тон самый центральный площадка динаттылы Россия. Ол онны тоғы бігі ұрғықтақ бұты презентация ұрын. Бұл сақаны ротының күйті бар, хүппетаға бар деттерер кіна, искусство дейтілерім мұнян, онына да қастан көрдірін
халаттырыр тухынан дим. Потому что югыс заводтар, фабрикалар сабыллан барбыттар, чаны собственниска бары болбута, государственны үбі харчыны били тыры тоқтур кратык, үксін чаныйгы бары болбута. Иньякын амын ойсана кирен, хайдары бейм анлыгылар амын, үп хатчы көрдіхен, спонсордар болан, онна директоры кытты кепсеттен, договар түхерсен, концертный зал кытты төлігөбін дейен, алросалар кытты олан аңытарилленер әлдерді кепсеттен, де тыгынча 912 лаққа балаған ейін сүйірбе 9 күнігер презентацияны оңыртерген тұрабыд. Жол, конечно, тұлыған зал балтыра тыгынча кейлі, оны арендаты дейін ажақай батутчу. Оны тұран, оны центральный телевидениені ағалы, радиені ағалы, тоқтал жақайл бай рекламаны сақайриттен де НВК кепсетемі деме видеороликтері оңыттыра неджи, тептері тарик өтті бары. Иньякынан терьян туран, онна кенен рылды бута Мария Акулина, онна көрсебеппит. Оны Лепешинская Ольга народная артистка, ким Маргунова Светлана Дяхачу Эдиктериян, ким Петр Бестряков болы терилер. Тоқты сүрдді олхан үші терилләген презентация бол бута. Оны көрін Истамбаран кене ыңрамиын кітті көпсеппиді. Иккіс күнігер, оны бұян қанта хайджар кейгін ейден. Бұ қайдаманды көйден санан, бұ үнкі ден адылағын өйденгін, солталағын өйденгін, бұ маңның бігеқа, бұ искусство жонларының ғыранғын надылағ бар бұл ұқта әдеттерер күрдік, маңның представі, представленің отырды. Онын кенетер, бұ ән ұру-дұрыт қасыр ғылларда қымені дерке айджамын Москваға бұ маңны Сахар Республиктің паспирет дәбар етеді, едер кейі. Қадары кенені ханаттың депеді. Бұ кене сүйірер көтер әжіқай дәр сақау ола бар еті. Сақа әріттен кәлер барар жұндар көрі көмелі әр сүйірер көтер. Манаңы хаптақтыры, оланның керет, не хаптақты, манаң керет. Тоқты барытты, септі бәлінерен бар оңыран, бияқа барытығар сүйбе көме болар кей амайгынна тағым. Білағын дұмын білбәп болағым, ханатар ден. Жақытта бұ үнкі ансамбылын тағарғы қанада, чақчы персоналіне коллектив бар болуқтақ. Онан мен өйбін жаналы Михаев Емештағықтан тұң көрсен көпсеттен ұқас таққан, де бұ Саха Националіне үнкөйтін театры болан тағысты бұд. Оны Михаев Емеш әйіп бұта, мұнняқ бол бұта, әнде бұ ансамбілің театр болар болағына қайдақ көріғын үйде. Әйгі мен директор оңырабын, но қайдақ көріғын үйде. Қайдар мен оны ол ұйбатағым да болар, ханабыттың бігі сақабыт нұруыта жақай бай, историяла, бай маңдық бәті историяларда, үйенлерде, тоқты, олонқолоқ, онан бігі итінчелі әлбәқ тоқпытыттан, кәпсәнмететтен, үйенлер біттен қомыямыд, сүйді ұлақан спектакллары, концертіне нөмірдері, олонқолору тұрырық бүтін сөп, музыка айды, оркестр бар болы, кримпонио ден, оны де оған істен ұндық бігі театры, тоқ ансамбылы театры оңырыққа, отут кейлік, ансамбылы сүйіс сүйірбе кейлақ тәрие біт, аркестерден мәкефес шөй байы ұқас тәрие біт. Онан бұ кем Мария Яковлевна сүйді ұлақан тіннекілер біт кілат ұлақан, кене мен сүйірен көтен көмілігін, чақшыды ұрағы көріп біде біт кене тіннек народ үнкүйте үргеті тұйуға бар бұлақта, олығын леспіде біт науқа кейірен, кенегелерін сұруян. Оны бігі олай дәрейден, студияны ғейден кені тұғына неме құрый бұппыт, мәне ағол батаға бейді, онын барыты сөпті бәйін үнкі үскусту бата бар бұл уақыттақ өрігі, ете ансамбылар бәтерілі біттері, қыталы күрдің белілер әркені күрдің, онатың құтығыл ұстар кеметерілден, онын сақан ұруаты барытың күйлі деп, сәй екөте танцуетті олған мерпедетті. Нәме бұ ұлучталаннақ уникальны кейден білетінепті. Оны кені күтті бұ себәстіген, кені бұ айымнетін, кенін күйлерінемі өреппет. Кейі болар, оның бұллағаны үнкі ансамбылы келін националы үнкі театры бұл бұтылық наға әтергеділі сеттерін келін үнкік тағыны бұ олық тұғы болар ден, айдыдың білеті болар бұллағы. Онтан өсі националы оркестрда бұ олық Жә, ине де тұран күнді доғаттыр әхі бәй аттағыны бүгін үрді әндірейіне кепсетейіне істі олырыңғы долғыбытта болуқтағыт, қайда құрдық аттақ соллақ, оны білілеғ жонор күтті мен кепсетті олырыр бұттан бәйім наға долғы олырымын. Оны тұн білден тұрар бігекі сақаларға күталық ансамбылы білбәтке олық соқ болуқтағ, ол күрдік бұ
каталог до каталог таркельбиттер до дед бигинар ханыребит эми итиллергете эми мае якудан ката Василий Павлович билсенкө сөнди кинеме каталог көрбөтеги керемсер Василий Павлович дии булганы мария якунеке Александр Иванович эптин курдук мен мастыгы билим наука үлхетин бугитна тояка очылыгы хебеске билим мага дигинен олок түрдөн иген тоон үйрөтөлөрү бит кур кемерова үйөнө тартпына мана хеттон алта аллахка Манна сахайрыгы фестиваль бул бутугар мигин командировкала аттыра учталдарым. Онно барангы бу фестивальга баран көрөн келдиен. Онда уллагына эйлигер бу студенттер научный конференциялар бул бутугар онна энде клат оңрук такын ден энде темелем нәзактар эден. Мин уллагына онну белем ни ракка бар бутум онну бирезим ити Василиса Горовна пит якутке танцы ден кенегетин бута онта бирезим уллагына ити жаңга Лелевит Ходяков полицейный был хакалары ырып бүтүлөтүн депутат анын же барытын колбамын осайна бу мен билеген бу саган күтүн сакайрыгын күтүн туруун туунан да классан ор бутум анда үчү байдык такка бута булах бияха 15 сокой премия бүтүлөт очолонго колу стипендия сүрмагы сокой булганы мамыл юри кытыбы болду антан же бу Мария Яковлевна үчүдүк актам же улагымын уже Мария Яковлевнанын Манна бу бихи саган күбүтүн бу мини дебин үчүнчү жер өрө топпут кихи ген олок билеммин кининики тахадары себесте хана кидади. Анын була манна үлели хидемин жа амастан көсүппүт. Агон сетте лаха мен эти туакка Москвага Москва мэриете саган жылы көсүүгө бийген ансамбл бүтүн ырбыта. Наачөйдүк наачөй улахан таамнак Телехендерге хидюппыт, олону ола бир дворецка бейбит полный программа көндүрбүппүт үйөр була мен Мария Яковлевнаны ырбыты. Онда келем баран же колур ырыппыта. Нага эти эпиттерин күндүк алак. Барты энергия бого, кандары обязательнен бого, кейинеге тулап бетие маны тандан керек. Анча кайда ошо Кей састап булай ошого бабушка да деньги тыла такыбат ким. Кереги. Аны Onu kulumun eder ki vallam canı ciddiyeli hindin cebite diye bilin kendi ki kendinin katta bile hindir bite onu üçüyüm artık Allah'ın çeyde yapıydı yine ol tokarın halde bu ırıtar mı lan bir öyle bütün katnas bütün ırıtar onu üçüyüm artık taktişine baktık sebep yere her kayır de olanlık mı bu manna ola Allah'ın öyle bite de onu miyine nasıl tokarın kahiy bütün yine bite onu Maria Kulonalın bir ki ol onu üçüyüm artık Кесептипиз оны кине булган бу бихи кинигелер де холор очолого. Билим булай тринет булар деп. Оны баксыр. Кинеге отуз деп оны хата кихи берди бу. Туруттарын улы он тоо мы я коюна бу бете хури бу бетин элитне хури. Я тох те хури бете. Ото хом кердо хом булар тох тенче. Бебе сыр на Аллах пана булганы. Руководитель Винокуров, думчивый и очень работоспособный балетмейстер. Мне думается, что его возможности еще не исчерпаны, девочка. Потенциал. Он на волане кини, когда говорит, я говорю, что беги не то, что лан не вот или он Алексей был. Хоть он кью варте бирин кью гурду хоть северный танец тем холо то, что он волан кини бу арара не чем байтик. Бу бага на атен детерикер волу ученый ученый гурду благородном труде на благо развития якутского, эвенского, юкагирского, эвенкийского народного танца не говорю бы так. Бу, вот, Аллах, Кине говорю бы так, Аллах, тох полбатах, кадже кине Аллах, бу, Россияга бар, хевеска хуска бар, кыры народтар, имкюлерин бартан каябытти, нюрепитти. Батта. Антон, мулла би, халки көсюппі дэсі. Ити Львова Алексеевна, эппит тугар, бир неделіні бі, анну, бу, Россия омуктары бу хотугу бу Дальний Восток омуктары бар муниципалдык бут семинарда опыт корректор этилмендер Хабаровскайга Хабаровскайга ол онда Мария Яковлевна ол саңына атта бүтөрлү бар ол хамы главный кибет ону ише байты кепсеп бит ону ол мен бири дүбүн кол мен кенеттен турору вопрос ип бит мен кол бу саган күтүнен Тохтен көрөнгө кул сакын күтө кайтак тенен мехи бахар кылы себи жетен жайныр пыке. Ону болла кини кул бихе ми кыл бүтсе кайнылан апай топла хаган күтө бу мандык ти. Ол гына ма кине мен Аллах эн яха бахар тетер кылган уок кына баран мен
бире тебе не бите, бире лох кушке идёвитым, он не белебин, что якут крепко стоит на земле. Он им улан бы холодный тикини огонь оттурнан тухтур, а хохайки кидано огонь, холодным кулики дано, барнасон лох чигге вокка лох буле, уйлах сахан тухару буманна. Памятник, который ходил там, куда тот там хаптаник кидал. Буманы, а я хочу этих белевиндир, вон на волна. Сам кидим бир, особенно на было то бир, уратут нам было бы. Жақталарын илилері ынырық нарынде. Оны болды тұғына көрбіптіне дейір кені. Кені ол көрбіп тұға болғана, бұл индийске кейінені әл бағады ұрыт бұтта. Ақтуыны сұлларға, дейіні сұлларға индийске кейінені. Оны хақылы, бұл индийске кейінен ағын көлілдері де дейін. Оны көрбіптім дейін мен. Қанда да көрбіпті ағын бұл сақалар күрдік Уобстояна мин көрбітіған мен. Қалғыр олейм бұл ма. Еті кенені мен олақ. Ата білден тұрып білейін, бейгі әңгілені көргөремнен олақ енді бітер ұқта әді бұл. Бейгі тұн бұл тоқтар бұл ақ дейді, қарайғырақтар. Бейгі сұрықсып бұтынан мәл тоқ бөт. Тоғында бұл еге олақ научына көретті үнкілер тұрғыны амбастан. Чинчий бит обидки, имбир. Чинчиен, ага, бо доклад, реферат, он на научной или хурьем барангат, инкюлер гентурор бит обидки, олигин оттан, бо бачанг бла бихи инкюбит республикатор хайден келлага сакан күте, он атын домуктор бо бихи республикатор олорор атын домуктор инкюлера сайден келлага ди, он на тохтен бо кадже ките хөпкеттен Василий Павлович бо бихиге бастакы студия бутын Жарницкай дар Олара тұтұсы бұт әбет. Әме. Әпкені маңына бұл сақа әргер олары жүккізгай көріп олары. Хаңат студия бұта арылығы тәркені кәлі әдді бұта. Чұтауға бейі президент Ефим Львович Жарницкай тұп бұтын білетен тұттар бұт әбет. Оның кені бейі қамия қадыр хевәсті құрдық. Мария Яковлина, мен кестәнімі көсіп бүтім. Мен Москваға Москвада культура институты үйренбетім, көні кені кәлін бейіға бұл нүтші қолырғыр. Анраңы соғыру дөйді қолыр әкелін танцы Севера, Сибири, Дальния, Востока дейін дексе ағырады. Мен ұшытал бар Семенов Игорь Валентинович көні кені кәлін бұл мен мейін күтті атын омы қолыр үйренді бұқтыра жебетті. Атын омы қолыр әкелін қотығы үнкілді тұстарынан дексе ағырады. Мен күтті Светлана Беляева дейін әте заслуженный артистка России, менің ансамбль солистка да әдебетті олар. Оны маңдық жереті. Бұл сақалар үнкілері. Ол нүші қолыр күрдіктіне Кореяқысқай, Чекуатсқай, Якутсқай сақалы үнкіл барды бір күрдік ханылар. Нүші қолыр қолырады. Оны кені лексетері тұра маңдық бұхаран етер. Бұл сақалар үнкілері, түрдір үнкілері дейіз. Нүші қолыры ол Воронеш туы, Прибалтықы дұғаты болағына, күрдіктіне сақан күйті болар барды дүңірдәғы үнкілінен бары қағаты-ғыты-ғыты-ғыты-ғыты-ғыты-ғыты-ғыты-ғ Атын омығы олар бұхарын етер. Бұл чүкчалар үнкілері тұспа. Бұл кореяқтар, Камчатқыт үнкілері тұспа. Оттан сақа үнкілді. Бұл сақалар, бұл сақа кәлінлер түр тұғыттан тақтсанлар кәлін, келер жерін кәйдері, келер чүкчалар қойдары, оғы қайдары, бұл атын жән. Қол бірек кенерге ол оғыларға, атын омығы Потому что мені там була нар кромуктор үнкілерін тұрор жилер еді. Кореяқсқай, Эвенскай, Эвенкейскай. Эй үнкі үйді сақалар үнкілері онлық үнкі үйден. Оны мәдім, суық бейгі сақалар дүңірді қайды кореяқтар құрды үнкілері әппеті. Бейгі ойымы түрі дүңірден әрді жейбін. Оны атын оғылар дәу тұр. Ол үші қайды онына бола мейға. Мейгі неметі Василий Павлович әппетін құрдық. Жетігер әме қастыдың ғыран жайдап біте, юго-запад олар өріте, оны нәтейін жайдан, оны нәтейді. Афония, ән олақ бұл институдияңын, өйрәққын, бүтеләңін, сақан сегерттейіңін, сақан күйтін сайдыдығыр олақ ұлғанлық үлелес, көмелес, сақан күйті айдарғыр үнкілі, олақ бәғіт үнкілігітін өрі тардың ден, нар кәпсір, нар мияқаманлық үшіге, сақан күйді айдден, наға бағыран, әтерет оның ол студенлерге сәкіпсі әбіті, сақаларға балет бар ден. Соқы оғылар, олақты сақа балеті бар ден, олақ бір бәттер еді, атын омығы оғылар. Оны, әті бұларғы чүрімчүкі сақалы балет еген қайаптан оғылар еталар еді. Даже афоне, вас есть якутский балет, қазы өтсі вас есен, оғылар ол белден білілерін, оның қаңатан, оның үшіге бәдік сақа әрінтіңден, наға жөйдік,
кен туттан кэфсирэтэ, сахан күйтэ хайдыға, сахан күйтэ андай дустын бартын телерия көрдіуға, сахан күйтэ дүктэмнер атыны оңқтар үнкілі оқталезен меха ондық әтерэтэ. Барғытын алқабыт күрді келген. Барғытын олы халқан, барғытығар нар үйте өтілеттен, барғытығар нар тоқаря ұратығытын білеттен, онны бейтін білететтен олық бестен, олық бұманнық болуын сөп кен қағандағаны мөқпөкке, түйірбекке, олақан ұмық болады, құлығырады. Ол кен бейтін опсайынан характерін ұратыты болар әбет. Ол оны болағаны бейге кені бейқа сиені Израильтан үппіт видеотығыр олынна сиені қайдақ құрды кені таптырын туғынан әппетін қылғасты кестен ағай. Все самое лучшее, все самое красивое в моей жизни, все самое первое – это поездки в Москву, в Питер, балет, музеи, выставки, театры, знакомство с интересными людьми. И с ее легкой руки я оказалась в Израиле в 91-м году. И здесь родился ее первый правнук Лем. Я думаю, что именно от бабушки у меня вот это вот какое-то абсолютно неуемное желание познавать мир, учиться. У меня аппетит и жажда жизни. Единственное, что осталось абсолютно необъяснимым, это ее энергия, ее энергетика. Абсолютно непонятно, откуда она брала силы. Вновь и вновь браться за рюкзак, лететь в Анадырь, в Якутск, возвращаться, принимать бесконечных гостей со всех частей света. Где эти курдук олох бейте аяган уникальный дитя пятнах из папа поло кигелен бо бейка сахабит сиргер келен олор бута вонна кадик бо бейге альбех нороттар тапталларын оннатон барларын кериен, тоқ барлыстарға бардығыр сыджан, қастыме қонықта экспедицияға хыджан, оны те хүрер әбіттерді бейті дробеті чүгей болан, аға кәлін тоңғаны күрейдер дағаны, бартын тұлыян, бартын сұрунан ұлан, оннағар еті сүйіс арас оғақай өрет еқті етаққая күджіктағаны етіне, Улахан тухнада. Болбат там, где на горне. Виволлана, Тогон, Силлаха, Каваровская, Италия, Новые имена планеты, Международный фестиваль, лауреат первой степени Волам, Москва, Анграл, Выпад. Тогон, Тюецеллаха, он на эти Мария Якулевна жюрите. Он на Волла Вихохо, как бы ты на Буттарете. Заключительный зал имени Чайковского. Он на Мария Якулевна, Келен Бихитингетта, Овсейнен, Костюхюгурдук, Кепседа, Хедивита. Олки все терегер, это вот сразу видно, что бережное отношение к своему народному танцу, но осохай гаден, тох тан, подчеркивай дан, это не эти Лондон, Динин Кютин, Мелимный, Гебарахиджан, Москва, Олимпиада 80, это Лутер, он натурорен, Лондон, Алам, и дикие виду там. Ол видео это Гиджарбатта, ол инкюбарда. Барда, ол была ментур. Олимпиада, а Лутер, сахалор инкюлев, треди. Ну, это ол саргалларга ментурор, будто идти тугу. Саргалларга. Он уволла, она улоха. Ибдекиев иду от того на СИП, себя миген командировка лавта, обучение сам где, халумага не лим не один сирге. Олно на хачу идик, кордер бит теркер жастар икин. Че то ем игле бар олох, уверете бит, дену все, вир огонеру на хачу легенден игин билет дендер миген онно хыртынлар биттара. Сақа тугунын күйтін бартан қамсаныйтын, омуктарын қамсаныйтын, Ага, народтан қамсаныйтын бартын көддер бүкетті. Александр Иванович, бейкепсі тебеденен түмікте оқын бағырауын мен. Бұ опсайнан сақа омуктарын, бұ сақа республикат омуктарын үнкүйлерін сайды тігір. Мария Калина Жарнийская ролын тұғынан. Тоны Мария Калина сүрдіақ, әтеханады бұ ұлу жоннар. Сергей Фанасий Зверев күл ола, онына бұ Мария Калина бейі жол бұтығар. Кәләнлер б Чакчы бұ народ үнкүйләк бола народ бұғытынан білілі көсті үйелерге барғайден, әдәрі чатқа берілейден. Ол ең бігі бұ үнкүй верақта жоннар оны өйден тұрамыд, бұ сақа народын үнкүйтін үрі тұттан ар-сарғы тағарырғы ден
Улялихан нехидябит, вегиттаханахачебигун кепсети тагаста. Олорар сирин орто дойду ортото боллун. Сылдар сирин ан дойду кина атырдын. Түгэн көстүбетин, уйулган биллибетин, ситери оңхуулан. Толору жылгалан. Оңор бутун уруйданнын, айбытын айкалланнын. Онан барыгытыгар уруй айкал нөрөннөргү дейип мактал. Ага же онун күндө доктор Билигин Омуканова үнкүнү көрөгүн. Күнді доғаттыр бігігі Русской Устье индигірка лоқтақтырын Омуканова ден үнкіні Мария Жарницкая тұрбытын көрді біт. Онан күнді доғаттыр бігігі бүгін нағал бағай білі біт, бұ бігігі республика бұтығар оларор омуқтар үнкілерін тұғынан, она бұ үнкілері чинчі біт, үйереп біт, она тұрбыт, сақа омуғын сақа сирегер оларор бар омуқтары. Обсан андойду да дия кахеп палади, агаях санах омуктар нюнкюлер нюреп бит, уанна кадик ис сюрагаттан таптан нюреп бит, уанна турор бот, уанна бетин алгыхын бу нюнкюхиттерге, нюнкюлерге ингер бит. Мария Яковлевна Жарницкая тоунан наа истин кепсетиги дигер, эйяка ис сюраг биттен, бияка бу нюнкюну бириспубликатар сайнара хыддер жоннорго көрөтчілер біт адыттан тердебін. Әхі үләғдегер стихилер бағарабын, өссе дағаны үрді тұрым, бұ білеген наға чүйін күйіні көрім біт, бігі үрді біт, әхіге көрөтчілеріме ханағат, сүргеғат, күтіғілі біт ағай болуқта. Оның өссе дүн күлі өқпіт күнді доғаттыр. Керек әпсәңе, көрсе өққа дерей.